Sama lah preman lain. Sajak musim karambia ko lah jarang ngojek, Pak. Tenang lah. Mantap lah ya, kawannya. Ah, siko lah jarang nampak, kawan. Lah jarang nampak siko. Nah, awak anak awak acok mintak pitih, kawan. Tadi awak baru mancari pitih ko baru, ah. Dan acok mintak pitih tu, cocok cari, kawan. Tapi bini awak, kawan, ndak buliah awak kalua tu. Buliah kalua. Anyo jinyo mah taruih ni bana. Ah, kok siko tanda kan? Kan, kemudian dapat. Spion manga, kan, lah. Ah, kan. Apo taruih mak dah badai, kawan? Iyo, awak tadi pagi lah banyak dah timbang, kawan. Iyo lah banyak. Lamah semangat, kawan. Kami ni baduo nan dapek numpang biaso tu. Kalau selo. Urang ko bautang. A few moments later. Pangkalan ojek ko dah? Ndak, pangkalan gas. Iyo, pangkalan ojek lah, jaleh pangkalan ojek batanyo jo dah baru. Pak dah merek. Awak ka maojek lah? Yo sia. Kami batigo, Pak. Awak kalau ka maojek ko dah harus caliak. Udah ka kama? Rancak, ah. Ka kama? Awak pulang kampuang lah. Kok kalau ka maojek jo udah kan. Harus bahan bakar yang rancak. Ya, biarlah. Ah, bahan bakar dah. Solar. Dah. Awak minyak lintah. Minyak lintah terbaik. Wah. Nyaruik. Ah, juta lah. Ya, iruiknyo lah. Ini utang. Indak, pitih ado. Kau tu. Ayam. Jadi kawan biko urang utang. Paja baru tibo, baru lah dapek awak jak tadi pagi lah nak do dapek. Mendorong mah lah, Wak. Baru HP ko, kawan? Ayo. Ko itu ko, penumpang awak tingga HP tu, ambiak main. Ka bao suang bara ojek lah? 20 lah. Udah. Wah, 17,5, 500. Eh, mahal nak sakurang tu. Itulah harago pas ko ndak ado. Minyak Honda mah 12.000 sakilo. Eh, ka bawah tu lah, bara, lah ka bawah bara? 8,5. Udah. Oh, 7.000. Udah, ka bawah murah, udah mahal nah. Oh, minyak rancak. Eh, lah, kalau ka, kama? Ka Talang. Bara? 2.500. Ka Talang 5.000 dah. Ui, udah, udah kan? Wah. Awak emang udah ka kama banyak tanyo dah. Awak ndak ado ka ojek dah, rumah awak siko je. Awak nanyo-nanyo banyak. Ah. Dah, awak ka maojek dah. Bisa ya, yang kau bisa ojek dah? Bisa. Bisa. Awak ka lai alamat, tapi awak ragu jo dah. Dah, awak tahu, awak tahu. Anu namo kampuang tu dah. Ah, namonyo, Pak. Balai Kambiang. Ah, di sinan tu ah. Iyo. Iyo tahu ah. Iyo tahu. Awak ragu kan? Diam-diam sajolah. Iyo. Awak kecoh sajo urang. Awak tahu dah? Lah, awak nanyo dah. Nah. Oh, awak ide anda tu dah. 2000 years later. Siko, iyo, siko, siko dah. Ah, iyo, siko dah. Wah, tampek pustaka, jambatan, iyo, jambatan siko. Siko? Iyo dah. Bukan pangkalan awak di sinan tadi? Ah, iyo. Ya udah. Ya, ya. Ah. Dah, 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 Om. Ah? Ojek. Ah, bayia dah laki pangkalan ojek tu. Astagfirullah, awak lah buta-buta tu. Kamu ada. Ojek, ojek dah. Kama dah? Ka bandara. Ka bandara? Yo. Banyak. Ko mau kawan? Iyo, kawan. Oh, banyak tapi, kawan. Awak antah, oh, awak dek buruak, kawan. 2000. Kawan, banyak. Capek, capek naiak. Lah. Lah, lah. Ah, itu, itu, itu. Bro, 4000. 1000. Alah. 1000 siko-sikonyo dah. Turun, turun, turun. Ah. Dah. Awak nio ka Paris dah, bara ongkohnyo? Paris? Paris di ma ko? Oh, itu. Tenang lah dah. Awak pun. Yo, yo, bawa, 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 dah. Bawa dah, dah. Awak nak tahu Paris mano? Ah, tinggal tu. Yo, awak lewat dari tadi dak tahu tu. Ah, biarlah. Sudah banyak. Oh, anam tu dah. Wah, Paris tu dah. Nampak dak? Kau tahu kan, kau dah nak Paris tu. Ah. Oi. Siti, oi. Bara dah? Ah, 50.000. Kami, Bang. Kami ka nonton bola, Bang. Kalian banyak tunggu kawan Bang lu. Ah, capek, Mel. Anak tu sasak. Kawan Bang ado duo urang. Tunggu. Nak sasak, capek. Ah, jadi, naik, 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 sudah naik. Naik, apa ni?